Papa, nu sent wie reed. Okay, ekj woa meistens komen. Alex, nu laj daut Phone han. Waut deist du soo noch buten enne Garage? Oh, ekj schauf een bät aun mien Motorcycle. Okay, daut es goot. Oba nu woa wie noch een bät Tiet nämen, om hia enne Bibel läsen. Daut sajcht Jesus dit: Wiels ekj wia hungrich un jie jeewen mie to äten, ekj wia darschtich un jie jeewen mie to drinkjen, ekj wia framd un jie neemen mie opp, ekj wia noaktich un jie jeewen mie Kjleeda, ekj wia krank un jie besochten mie, ekj wia enjestoppt un jie kjeemen mie besieekjen. Dan woaren de Jerajchte to am sajen: Har, wanea sagen wie die hungrich un jeewen die to äten, ooda darschtich un jeewen die to drinkjen, ooda troffen die aus een Framden un neemen die opp, ooda noaktich un jeewen die Kjleeda? Wua sagen wie die krank ooda faustjenomen un besochten die? Dan woat de Kjennich to an sajen: Ekj saj junt de Woarheit, waut jie fa dän jerinjsten von miene Breeda jedonen haben, daut ha jie aun mie jedonen. Hia seenen wie daut, waut Jesus sajen deed: Waut emma wie fa dän Näakjsten jedonen haben, daut ha wie fa Jesus jedonen. Wan wie irjentwäm doonen waut Schlajchtet. Wan wie irjentwäm waut Schlajchtet doonen, dan doo wie Jesus waut Schlajchtet. Wan hee sajcht: Waut emma jie dän Näakjsten jedonen haben, daut ha jie mie jedonen. Un wan wie dän Praktisch Äten jäwen. Wan wie dän Näakjsten Äten jäwen doonen, dan es et soo, aus wan wie Jesus haben to äten jejäft. Wan hee sajcht: Jo, ekj wia hungrich un jie jeewen mie to äten. Ekj wia darschtich un jie jeewen mie to drinkjen. Waut emma wie fa dän Näakjsten doonen, daut ha wie fa Jesus jedonen. Un doa mott wie emma aun denkjen, wan wie daut seenen, wan wie irjentwua een Mensch seenen, waut de Help fälen deit, daut wie dän woaren halpen. Wan daut es, waut Jesus jlikjen deit, wan daut ha wie dan fa am jedonen. Ekj jleew, wie woaren Jeremia morjen fa een halpen reed moaken toom Utroop. Oh, daut woat oba väl räakjnen. Hey, Baby, doa een Buak. Jo. Hast du Mama äa Foonkanal jeseenen? Nä. Ekj woa die dan halpen sieekjen. Okay. Buenos días. Buenos días. ¿Se ponchó la llanta? Sí, se ponchó la llanta y no traigo nada de herramienta para quitarla. Pues aquí traigo yo poquita, a ver si le sirve. Vamos a ver, a ver si podemos quitar la llanta y arreglarla. Yo creo es una 3/4 y una 9/16, con esa la quitamos. ¿Es esa? Sí, esa es. Sí, con eso lo hacemos. Ok. Oh, money. Vamos a ver. Vamos a ir a una desponchadora a ver si nos arregla la llanta. Creo que hay una cerca. Bueno. Jo. Oh, wiels Mama haud äa Phone vebesat. Okay. Bye. Pues qué rápido arreglaron la llanta, ¿verdad? Sí, bien rápido. Se la aventaron. Pues eso ya está listo aquí ya. Aquí también ya quedó. Ahí está. Bueno, pues, a ver cuánto le debo. No, así está bien. ¿Cómo? Pues tú me ayudaste mucho, me llevaste a la desponchadora y... No, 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 así está bien. La palabra de Dios dice que todo lo que hagamos debemos de hacerlo como para el Señor. Yo quiero estar un día en la presencia de Dios y que me diga: "Bienvenido a mi reino". Porque un día yo andaba en una moto y tú me ayudaste. Así que así está bien. Bueno. Ándale, pues. Te agradezco mucho, muchas gracias. Ándale, hasta luego y suerte. Ándale, que le vaya bien.